kachoilan oi jing e. Lhahna tongso gin ngai akithong e. Lungset kagol ngaite, khanlai boina ngaidam in um taute. Amen. Lunggel jing un, Pakai lamsang jing un. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Se lunglen in tahsan in galdot un. Amen. Alang van gam loupi, leiya lengvai chate tola alenna. Kelngoi nou le hinna thingpah jon e. Lungset te aleng ui, aloupina kipah in sao hite. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Amen. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Kei ding tuma kipa loupi pen chu. Lungset theng hi ahi, Pathen cha le anatoh hina jong. Neihil jingin, keima neihin tilin. Amen. O ka Pakai deitah, neihin mangin, lhagao sochatna ding. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Lunggel jingin kahin galdot jing ui ahi e. Kipana anai tai. Lungset pa thisan jal a kipana. Amen. I vangpha ve Pathen cha ihiu hi. Christan eimin vonau ahi. Kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Lhatna tongso gin ngai akithong e. Lungset kagol ngaite, khanlai boina ngaidam in um taute ahi. Lunggel jing un, Pakai lamsang jing un. Amen. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Kei ding tuma kipa lou. jousen. Online a hung pang ho jouse hihen lang, amun a Lhagao mei tia hung ho, insung mite jouse, ibonchauvin nikho pha, nikho pha eimusah u hatchungnung Pathen thangvah in eipeuve. Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in hen. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh kate. Conduct Pa Mangcha, keima kahung hi ding ahitan. Taona eilamkai diu hi Evangelist Pa Thenma hung hi ding ahi. Pathen vahchoi lasa ding hi, akhatna a Pa Mamang Shillong hung hintin, anina a Nu Vava hung hintin, athumna hi Nu Kimneilhing le aloi ho. Pathen vahchoi lasa ding hichengse chu gonsa ana um dingin kahin hetsah uvin. Taona item masanga chu hiche Pathen vahchoi lasa ding sese abon uva khat khat a hung kilhansah chai diuva hetsahna kahin nei masat hintin. Pathen in eilungset uvin. Nikho ho hi isei ahile, itam, itaodoh nikho hung tamtah jeh a kiletsah a seidan in igel jiuvin na. Ahipon, Pathen eipuinau hi kidang behseh a le kisei ji ahi. Mipite, mihem ho, ahilou le houbung hon, association hon, synod hon ahin gon uva, taokhom ding kiti a la hapta khat ding jou ding koima umlou hi na. Ahivanga tunia ni 9 le ni 1 chan ilhun theinau hi Hatchungnung Pathen program gon ahi jeh ahi na. Kichim theilou ahi. Keiho conduct ho jong kalal theilou u. Ahile lasa ho jong lal theilou u. Kisasa jing le atiu na. Mipite hon jong o, ni lhum lhum khovah uva Pathen kivahchoi le tina lai u ahi. Hichan geiya chu thanopna le chimtih neilou i um theinau hi i Pathen u thilgon, i Pathen u program a ikalson u hijeh a ichan iche u jeh in, Hatchungnung Pathen avel vel in thangvah neipeuvin ahi. Pathen in itaonau asangin, gal hi soh dih dih, soh dih dih in aumin. Ahung kipat ji teng jongle, hilanga itaonau hat behseh na. Satan in alona ji theilou chu. Ahethem lou ho hin, gal um ding ahi tiuvin um jong umlou na. Ahung kipat na jongle um ding ahi tiuvin ati jiu. Hethem lou chu. Itaonau. Eiho maman Pathen in asol vantil gil hon asei ho. Iseidoh ji teng le mo langa adem ding kichu jiu. Ahile gal ham piang Pathen kamsung soh, Pathen thupeh ho ahung lou guilhun ding teng le. Hilanga ho hattah uva itao kit uva ahile na. Pathen hin alung ahei kit ji chu. Pathen phatdan hi. Hijeh in tuni chan geijin lungmong selin Pathen ihou theuvin. Eiho laiya taona jalin Pathen in inam mite ho jong tahsan le tahsan lou thum louva, lungmong sela in le lou kibuipi uva, sum le pai kihol theiu ahi na. Tunia kani lei lhouva lhei lhei ho jong khu, eiho laiya hatao tao lou hile hen, gal um a le iti galho diu ong na. I support nau ahipoi e. Eiho taona jala Pathen in gal atuh tang jeh ahi. Hichan a hi ase le apha bol hile, hitia hi lungmong sel a um theinau hi, laiya itaona jal u hi kati nom in e. Pathen thangvah utin tunin, eima cheh, inampi a dinga lhagao mitlhi senga hung ding hijeh uvin, Pathen henga mitlhi kithum u hitin, kilhan theng u hitin, taona ana nei utin, inam mite ho, Pathen in asosah dinga, imauva program agon ho jouse, atahsan lou ho jeh a jong asosah ding ahile, sosah loi loi hen na. Asohsoh ding sohdoh loi loi hen lang, imu diu Pathen eigonpi u hung lhung loi loi hen tin tao ute. Hicheng a ding chun taona nei utin, taochaina keima ma hin nei tange. Kakipah uve, Hepa, nalungsetna neichan uva tuchan kataona ho donlou neikoipeh louva nitina lhung jinga, kathumna kataona ho neilolhinpi jeh un namin theng kathangvah uve. Tu jingkah jong kathumna kataona ho jouse adol cheh a phattheibohpeh diuvin hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Kipa umin. Tu jingkah WhatsApp ma chu imu mai thei u ahin, Pathen in inampiu ikingailutna diu, ikilungkhatna diuva ina taonau Pathen in asangin. Aizawl a UPF KNO meeting, CSO lamkai ho jouse toh meeting aneinauva lungkhat le thakhat a pangkhom thei ta dinga, lungkhat a dingkhom thei ta dinga kihoulhahna le kinoptona nei ho hi itaonau Pathen asan ahi jeh in, hatchungnung Pathen thangvah neipeuve. Chuin tun Pathen vahchoi la sa dingin Pa Mamang Shillong hung masan tin. Chule anina ahi Nu Vava in hin sapei intin. Athumna ahi Nu Kimneilhing le aloi ho. Pathen vahchoi la sa ding aban bana hung kilha dingin amaho phat napeu hite. Mipite jouse, jingkah pha. Pathen lungsetna kachangin, kei jong Pastor Seiboi, driver in kahung pangin, Pathen eilungset jalin, nangho toh chilai muna taokhom thei dinga phat chomcha hijongle kimangcha thei dinga Pathen in kataona ho ana san jalin, nangho toh kakikhom thei tan ahile kakipah in, Hallelujah tin Pathen min kahin thangvah ahi. Hallelujah ti boubou sapna dinga hi phat kana kithum ding ham tia kana kigel ahin. Ahinla, Pa Thangsei in vahchoi la jong nasah ding ahi tia phalna in neipeh jalin, kakipah in, ama jalin jong Pathen kahin thangvah ahi. Lasa them jong kahipon, chang lasa bolkha jong kahipon. Ahinla, Pathen kavahchoi nom jeh a chu, nampi masanga hi hung dinga. Tua hi, them hih jongleng, kahin sah ding hintin, kalasah ding chu, Nu Lalam teni nasah, Christa tailou lamdang umlou ti chu ahin, nute ho ahe hen jong in kithopi diuvin kahung tauve. Kalasah masangin, Hallelujah khatvei kasap nom in na. Hallelujah! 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 Amen! Pathen loupina chang tahen. Lhapi o le. Christa tailou lamdang umlou, Pakai bou chu eingailu pen ahi. Ama tailou Pathen dang keiman neilou, thil dang jouse kinepna bei. Vannoi lampi kajot lai hin keima genthei kathoh in, Pakai sena lampi a chun kei jong che ding kahi. Christa nungjuia kigel a, genthei thoh ding kiphal lou koi hintem. Tailou Pathen. Vannoi lampi kajot lai hin keima genthei kathoh in, Pakai Synod galkai sao lampi chu ahi. Koi hile tonsot gam chang dinga kigel hon vang leiset thu gel jao hen. Vannoi lampi kajot lai hin keima genthei katoh ding. Pakai chena lampi a chun kei jong che ding kahi. Vannoi lampi kajot lai hin keima genthei katoh ding. Pakai chena lampi a chun kei jong che ding kahi. Avahchoi la isah nau bonchauva dingin Pathen phattheiboh peh tauhen. Damna phatpha mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la ka haosatna Pakai. Vannoi haosatna, loupina le choihoina ka haosatna Pakai ahi ti chu kahin sah ding ahi. Leiset mun ka kholchinna hi lei gentheina, hahsatna le gentheina ten eibol. Kingahna ding him kanei poi, phatpa loupi Pakai kom a bou lou chu. Vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, haosatna hi Christa jal in tonsot mun in nom le loupi chu ka dinga gosa ana hi. Hallelujah, ka haosatna chu Pakai ahi. Vetda musitna le seisetna te toh jeng jongleng, kama a Pakai in apo jou tai. Sapset changka Pakai ngei chun loupina le choihoina chu eipe tai. Vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, mihao kana hi Christa jal in tonsot mun in nom le loupi chu ka dinga gosa ana hi. Hallelujah, ka haosatna chu Pakai ahi. Christa genthei thopite chu mihaosa pen ahi. Leiset gentheina te kan jing jongleu, hausatna neitu Pakai chun ahinna ama ding ana pe tai. Vannoi hausatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, mihao kana hi Christa jal in tonsot mun in nom le loupi chu ka dinga gosa ana hi. Hallelujah, ka hausatna chu Pakai ahi. Ka nei le gou sum a choh ding hile ka Pakai chu choh jou ponge, tonsot tonsot kei in. Hijongle Pathen ngailutna athon in eina pe tai ka hinna ding. Vannoi hausatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, mihao kana hi Christa jal in tonsot mun in nom le loupi chu ka dinga gosa ana hi. Hallelujah, ka hausatna chu Pakai ahi. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Amasan, nikho pha le damna mantam eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni phatna sopi ho toh kahung sah khom diu, Pathen vahchoina kasah diu chu hile, Chigenthei Lungdonna Gam ahin ti la chu hin sa unge. Insung mite hon asa thei chan in ana sa khom u hite. Hello. Hello. Music chu live a ibol ngap diu ham le? Chigenthei lungdonna gam ahi, lungdon mitlhi pumin kanga e. Tanglouvin Pakai nei umpin lang, nam genthei lengvai pa banga mai. O hung lengin Pakai kangai e, Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja-in kachung uva, nam genthei lengvai pa banga pa ding. Agam nom jot dalha jing jongle, mongpong kate Pakai nang tailou. Kahin ja in kachung uva, nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Chonse dinei hin nai jing jongle, thina thimpi noi jam jongle, Pakai nei pe hin nalhagao hi, nalungsetna chu pa banga pa hi. O hung leng in Pakai kangai e, Calvary a nalungsetna chu. Pon bangin ja in kachung uva, nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Genthei jal a o van lal lukhuh, chonse genthei muna hung u. Lhagao le chika a gentheina, ka Pa anga Pa namtui jina. O hung leng in Pakai kangai e, Calvary a nalungsetna chu. Pon bangin ja in kachung uva, nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Avahchoi lai sahdoh nan Pathen in bonchauva din phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahdoh peh ho chunga kipa thu iseiyuvin, amaho jouse jal in Pathen thangvahna ipeuve. Kei kahung vel dingdoh talou ding ahin, Evangelist Pa Thenmang in taona eilamkai peh diu ahin. Ajou kikhen teng le laiya hi Green Foundation a kitepna nei ho, card hung lhung ho hi, jou teng le kei koma laiya hin hung kilah thei u ahi, ti toh kahin hetsah ahin, koitobang ken jong kahinkho in, thenna hinkho Pathen deiya kaman ding ahi tia, hiche hi Green Foundation Trust a jaonom jousen register a hi min ikijih lut diuvin jong, Pakai minin temna kahin nei uve. Hichan chu hitante, tun taona item eilah peh diu, Pa Thenmang in phat hin kilah kipa uminte. Hallelujah. Nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Thil khat in phongdoh inge katin, nilhah teng le lhacha ho, Pathen in mopohna apeh ho jouse, pung 6 le alai muna hi taokhomna um ding ahin, pung 6 masang a lhun cheh ding u te. Ti chu Pastor Thangneo, tunlhah, aman program ahin gonna ahin, tunlhah hi Pastor Seiboi in class alah ding ahi. Hichu, pung 6 masanga lhung cheh dingin ikitem uve. Ibonchauvin Jesu Christa minin ding u hitin Bible hin simdoh inge katin, tuni hi nilhah jongle taokhomna inei diu ahi jeh in, ikinem, inem a kikhen mai thei u ahi. Deuteronomy bung 30na, chang 15, 16 hin sim inge. Ven, tunin keiman namasang uva hinna le thilpha kakoipeh in, thina le thilse kakoipeh e, nangin Pakai na Pathen thupeh chengse tunia ken nang kathupeh hi nanit jinga, Pakai na Pathen nangailutna ama lamlhah jouse najui jinga, ama thupeh chengse le achonna dan jouse chule achondan jouse nanit sohkeiya ahile, nangma hingthei in natin, napun be ding, chule Pakai na Pathen chu tua acheng dinga nakigotna gamsunga khun nangma phatthei naboh ding ahi. Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Natou kit taute le. Nivei ini tao diu ahin. Tunia, tuni namasanga hinna le thilpha kakoijin, thina le thilse kakoipeh e, ti ahin, kilhen ding ahi, ti hi seinom uvin. Kanam mipite hon igel thah ding uva pha kasah khat chu, Bible Psalm number 50na, chang 22 isim uva ahile, chingthei uvin, Pathen nasumil tauve, chuti louva ahile kabotal uva, koimachan nahuhdoh ding umlou ding ahi, ti ahi. Pathen kamchanga ijauvin ahi. Tulaitah idinmun ho hi ivet uva ahile, ibolkhel thet uva ahile, imasang uva hin thina gutui aume kati nom in ahi. Amavang Bible in simnauva, Deuteronomy a isimnauva chun, Pakai Pathen thupeh chengse alamlhah ijui uva, ama deiya ichon uva ahile, tunia, Pathen in phatthei kaboh ding ahi, tia eiho koma akitempa hin lolhinna eipeh diu ahi ti katahsan ahi. Hiche Pathen in eikounau thilpha le thilse kilhen dinga hi, hoijoh chu ikilhen diu ham, tuni nikho hin. Nakilhen diu, ikilhen diu ham ti hi question ahi. Imasang uva hin, hiche kilhen ding hi aumin. Hijeh a chu nampi hin thulhuh isem diu inom uve. Ajeh ipi ham itile thulhuh kisem kiti hi thil bailam ahipoi. Decision kiti hi hetchetna tengle imuchen lou chu koiman thulhuhna kisem theilou ahi. Ahinla, tunia hi thulhuh isem ahile, hahsa lheh jongle, tunia hi isem ding ahile, hichu lolhinna ahi. Vetsahna dingin tu chunga eivil uva Pathen in eikounau, athutep hi tampi imu uvin, ija tauvin, hiche ama thutep banga hi ichon uva, tengle ikisem phat uva, tengle ikingailut uva, chutengle ahi tengle hin, lhagao mang khohsahna inei tengule hin, tahsa le lhagao a phattheina kapeh ding ahi tipa hin, tuna hi inampiu hi lolhinna eipui tei diu hi tahsan un, ama kitepna hi thon ngailou ahi. Hijeh chun ama thupeh banga ichon tengule hin damna inei diu ahi. Achesa tarik 28 July 2023 a Pathen Lhagao thuphon in hitin aseiyin, serial number 8na a chun, tunin keiman kana seisa ahi, nangho nam mite hin nakilhen u angaiye. Nagam u nadei uva ahile keiman kadalhah ding. Keima joh neilhen uva ahile, neikilhen uva ahile, kathupeh ho khat jong manglouva, abonchan nanit dingu ahi. Kilhen uvin, hiche bou chu nanei uve, thil dang aum tapoi, nakilhen u angaiye, ti question aumin ahi. Hiche phat chun mipi akikhom hon, hiche dohna um lai sunga chun, ka Pathen u joh kakilhen uve, iti phat uvin, keima neikilhen uva ahile, kathupeh ho hi nanit diu, khatchan jong nasuhpel lou diu ahi. Serial number 128na a chun, hiche kathupeh chengse hi nangho dia phattheina hung lhunna ding, kathupeh chengse chu ahi. Hiche hi nanit chan u chun, nakhang uva, khangson, khangson chana, hiche phattheina mang pontin, tunia nagalmiteu hi nasoh u hiding ahitai. Hiche nagalmiteu hi nagalmiu ahipoi. Nangho banga kangailut kacha ahibouve. Ahinla kachate nangho kachate uma naum uva, amaho koma jong hi ngailutna thupha nalhut uva, nalhangsap tengule, hiche nangho noiya, nangho thunoiya, soh a apan diu chu apanna diu chu ahi. Hallelujah. Tuna ichenkhompiu, eidoute ho jong hi, keima kacha ahi bouve, kana sem ahi bouve. Ahinla, tunia hi, amaho hi, nasoh uva hi phat khat teng le hung pang diu ahi. Hiche, keiman kalhatdohna thu hi naseipeh teng le, nangho thunoiya hung um a, nasoh uva hung pang diu ahi ti chu. Pathen natoh, atohgon hi, akidang mama jengin ahi. Kanam mipiten, Pathen in ipi bol dinga eidei u ham? Ipi sei dinga eingansei u ham? Ahilouleh ipi tong dinga eikoi u ham? Kani lei bol dinga eikoi u ham? Ju le sa don dinga, ahilouleh ne dinga, chuteng le kinah le kiboutam bol dinga eikoi u ahipoi. Kingailu uvin, kilungset uvin, pumkhat hiuvin. Kingailu uvin lang lhagao mang khohsah uvin tia phat tina Pathen in eikou u ahi bouve ahi. Ahile, tuna eikou nau hi, tuna hi ipi ham? Eikou lonau ajeh aumin ahi, a purpose aumin ahi. Akhutia le, tuna ikilhen diu chu koi ham? Gam ikilhen diu ham, keini ikilhen diu ham ti laiyin, Pakai nang kalhen diu nahi, keihon nang bou kakinep nau nahi iti phat uva chu, tuna akhutia le kathupeh nanit diu ahi ti kit chu. Assignment ahilouleh toh ding tamtah inei uvin, tuni hin eingansei uve, sopite ho. Hichun inam pumpiu chunga Pakai leng hung chang tale inom uvin ahi, sopite ho. Pakai in ichung uva hin vaihom tale inom uvin ahi. Atao ho jong ichol tauve kiti thei ponte ahivangin, tunin nikho 901 lhinna ahitai. Pathen thangvah in um hen lang. Hichea ipu ipau hingjing Pathen ahi. Akhutia le tunia inam pumpiu chunga Pakai hi iti tah le leng hung changa ama vaihomna noiya ikhohsah diu ham, ahilouleh ium diu ham ti hi ngalal um ahi. Pathen in phatthei kaboh diu ahi tin, nanam u hi keiman katundoh ding ahi tin, keiman neibel uvin lang keiman katundoh ding, keiman katun loule koimachan natungdoh diu umlou ding ahi ti chu. Inop loupiu chu tua hi. Anom lou chu koi ham tile hou lamkai ho masapen anom lou chu la. Nam lamkai ho jong ijat ibol vang uva, ijat ibol itoh vanga, Pathen apan lou jeh a success lou chu. Lolhinna umlou chu. Pathen bel phot phot leu hen Pathen in ijakai aman kin kahe nai ti chu. Ama ahe hija, eiho ahelou ihiuva, ahepa chu ikidoh u ngai chu. Tunin kagel in, koi nakilhen diu ham ati lai hin, ivet nai le. Mipi ho, hilai a tao ho. Gal ipi jeh a um ham ti hechen ho le. Pathen o ja ho vang chun, Pakai nang bou kalhen ding ahitai, iti uvin ahi. Kidang mama chu na. Hiche hi kagel lai le, ken kana sei jing tan. Pathen toh relationship neilou hon vang ahethei poi kati chu. Nam ngailu le Pathen ana ngailu a, Pathen a apengthah a, assurance kichi, ahilouleh Pathen toh relationship nei, connect, ipi ham, kijop man ho vang chun, Pathen o vang ahe. Keiman jong amaho kahe, kakelngoi hon ka-o ahe ve ti chu dih ahi chu. Keia kona koimachan eilahpeh talou ding ahi ti chu. Hia chu tunia hi ama o hechang vannoiya, ahilouleh inam pumpia hin mi ijat ham khat um jeh in Pathen thangvah in um hen. Online a jong apang uve, miching mithem tamtah jong, Bible jil jong tamtah a, ahethem aum in ahi, Pathen thangvah in um hen. Amo penpen ho kana sei banga, mol a vachaham ho tabang vang chu Pathen jong ahepouvin, chuteng le a Bible vang chu ahenauve. Ahivangin Bible ajui lou uve. Bible a umpa, ajihpa khu atahsan pouve. Ipi jeh in, achonnauvin, anam, alamlhahnauva, hichun aphongdoh in ahi. Akhutia le tunia hi, keima eingailu chu kangailun, lunggil tah a eiho len eimudoh te ti proverb ma khu kimu chu. Tuna ama ngailute henga kilangpa hatchungnung Pathen ahin, Pathen thangvah in um hen. Ama ngailu lou ho, ama hotbol te ho chu aman apampai ding ahi phat khat le. Tuna hi gel ngai hi sopite ho. Khatvei kilhen ding chungchang thu a hin question um kit in. Achesa September sung ahi dem iti tam, Pastor Seiboi in jong ahin seidoh in. Mi 17 sunga thuphon um ding phat in, kache khom uvin le, mi 17 tobang kaum tauvin. Tuna keiman kahung vil ding hi, nasah louva, nabol uva, ahi ahile, thil kiti hi angaina mong nasei ding uva ahile, namdang koma kiphong mo kahim, ati chu. Namdang ho kavil mona khatcha aumpoi ati chu. Ijeh a chu kakao ta chu, O Pakai, nang tilou hi kabel diu aumpoi kati. Kakao chu, sopite ho. Hijeh a chu ahin lheh chu na, kadalhah ding nahi tauvam ti ho chu hi chu. Nahi ti peh uva le kanuse ding nahi ve ti chu. Ahivangin ama le ama kigel khoh in, ama le ama kingaitom in, ama le ama kikhohsah jal a ihung vil nana u ahi. Aman eikhohsah lou le sotna tunia hi, eiho hina khatcha jong, samjang te jong ilhin nau umlou ahi. Ichonset nau le khoh khe, akhon khe a um. Ilou chal dan u le angah khe ahi jeng. Min cheu te tilou, ati nauva jong kiche lou, che pou te ti le kithanom te. Bol hih nati te, bol, bol te, sei hih nati te, sei, sei jeng te, nam mi. Thilpha bol a khatcha aumpoi, khatcha jong aumpoi ti chu. Bible a ivet ahile. Anel noi uva gul se gu di me ti chu. Hitabang chilhah nam mite chu chu. Agel ahile, inam u hi, kei Pathen khat hileng sotna kathi mang ding ahi. Kei Pathen min lou kahi chu. Pathen ni a peng kahi a, Pathen min kalo a. Mihon kaneo lai a, kum 4 kahi lai a, houbung lam kaho kihou uva. Chua chu Pathen pengthah thu jong kisei lou pi chu, vangam thu kisei chu. Vangam a hi Pathen amin lou ho hi ache dem ati uva, akihou nau chu kaja chu. Ami apengthah lou thu asei lou piu chu, Pathen min lou ho hi vangam alut dem ti hi chu. Chuphat na chu kihou nauva chu, committee houbung lamkai ho chun, iti atupa iti che da dem, ati. Hiche chu kakibeng lam i khat na. Pathen min lou kahi jeh in, Pathen min pu kahi jeh in, tuna hi vangam a kache teitei ding ti jeh a thilse tampi kabol da chu. Hallelujah. Ajeh chu kamin chun eipui, kapu chun eipui hi chu. Khatvei hi Elijah taona, kum 3 le keh, kum 3 le keh, gamsunga gujuh lou dinga, pastor khat in sermon abol chu kaja kit phat na, tia chu 1968 ham himai thei hi. Chua chu tui lam hi kakal che a. Chua chu langa khu go hung chu, go hung kon hi a. Elijah tao banga choi ta hi, van lang kasan a. Pakai go khu nung sol in, kati. Ahile, ama phat jeh a pha ham la kathei lou, kinung toh le hi. Chua chu Pakai in kataona asang tai, hallelujah kati kit chu. Elijah jong mihem, penpi ngai banga mihem a peng hi chu le na. Ama taona chu asan ahile, Pakai kei taona jong tia, katao go hung chu, katao va ta kakhut a kadal le. Pha jeng hi chu, June, July lah ahi. Hia chu tui lam hi kakel che a, hia chu tu kachenna mai khu hin. Pa Letkhone DP Haokip IRS, Principal Chief Commissioner pa, apa ho toh kana chen khom u ahi. 1960 a kipan a. Hia chu tunia hi kagel ahile, hitabang ineo laiya Pathen in eipuina jong atam atam chu me. Kisei thei. Hia chu kachanga taona, guhthima ijat vei kanei am, thinglhanga kana um lai uva jong. Nikhat le khat vei katao teitei. Pathen loupina dinga kati ahibouve. Keima kichoiatna ding ahipoi. Pathen toh kinai ho vang chu Pathen in angansena ho vang chu ana um ji e. Pathen hephalou vang Pathen o ajapoi kati nom jeh a kasei e. Nam ngailu lou hon, nam ngailu, Pathen helou hon, nam angailu thei pon, nam ngailu lou hon, alangkhat na, ipi ham, nampi angailu pouvin. Angailu ho chu angailut lou ding ma ahi na. Hijongle Pathen na kon lou chun asopi angailu pon ahi. Hichun tunia hi, hilai a thuphon tahsan ho hi, nam ngailu, lhagao mang ngailu ihiuve kati nom ahi. Vasan dingin, eima thusim chu, thuchom ahi tan tin, houbung a jong, min aphal lou jongle, insah inlhang chate ho kakhom khom in ka in a counseling kana bol jin. Houbung a, ko church committee koma kakithum in ka in in adol lou teng le, hou in a, achate ho chu counseling kana bol jin. Ni thum chang, ta chu keiman private na sum jong a in cheh a en ka, na kineh diu, timing kapeh a, counseling hou in a kabol ji ahi. Pathen loupina kati ahi. Mi ijat ham khat pengthah anei ji ahi. Hichu church committee koma kakithum doh ahi. Pastor ho khatcha na bol pon, church committee jong khatcha na, hitobang lunggel chu anei kha pouvin ahi. Hijongle ken, lhagao mang kakhohsah jeh a kabol ahi, private na. Voluntary a katoh ahi. Pathen loupina, chuteng le keima kichoi a na dinga kasei poi. Nam kangailun, nam hi idin doh diu kadei in ahi. Hia chu kum 30 lang hi taona organize kan bol e. Ahinla ka kati hi kaman hi, tuna keima kiloupisahna kasei ahipon, nam ka kingailu ahin, ingailu cheh uve ahivangin, practical a ibol jeh a kasei ahi. Hichun tuni hin ingailutna chu tha kipe chu. Tuna jong hilai ingailut jeh uva, nahung uva, itao uva, inam ingailut jeh a chu, nam dinga tao uva, lhagao mang dinga itao u chu la. Angailu lou ho iti hung dam. Angailu lou jeh uva hung kithah lou chu. Kangailu e ti vang uva, tunia hi, vasan a kana sei ji tan. Koiham khat hi losang louvin ahilou le, ipi ham khat, mission worker ho hi, paid worker ho hi, ijat ham khat hi, nang nga tan kiti le, Moreh langa kivei inte kana ti banga chu. Black business bol hi tama tam chu. Mission worker ho hi. Pengthah lou a Pathen natong tama tam hi. BD ho jong counseling ana kibol e, sopite ho, kiletsah pou te. BD khat counseling akibol a le, ju adon don jeh a chu counseling kibol ahin, tuchan gei in adon he adon lou, um he um talou ham vang kahe tapon. Apengthah thei pon ahi. Ajeh chu BD sim chai ta chu, alangkhat a pengthahna chu hahsa tah he kisa heu chu, ahivanga ju kham kham jeng chu na. Hitobang ho jong chu counseling ana kibol e, sopite ho. Tunin ngaito hite, hoiche lhen diu ham. Tunin imasang uva thina le hinna aume, inam pumpi uvin gel u te kati e. Hichun tunin, hiche jouse hi sei teng le, tunin i burden ho i share teng le, seilou ding tampi jong ana kisei kha ji. Kei vang chun adem ho kadon tapon ahi. Ajeh ipi ham tile, ahetlou behseh jeh uva chu, tuna hi sei kham um talou, sei ding um talou ahi. Ajeh chu, amaho akithopi u um tai kati ahi. Akhoh le, nang joh nakithopi um hen ti kit mai thei u ahi. Ahivanga group a kipot nai ta jeh a khoh lou pi a. Taona organize kibol a le, GMFDI a nache khu, che pepen lang adang bol hih in ti kit u chu kati. Taona dang ho bol da tan, lai khu nang toh, nang che, hilai mai mai khu che tan in ti va in vai lou va. Nangho kikumna ding um ahi kati. Nangho koima chan nadong pouve. Kati le thip tau chu. Hilai a nache jeh a, Hallelujah prayer pi a jong mi tamtah hai ahitai, ati uva, nangho hung hih jong leu chun, atao ding Pathen in asol thotho ding kati. Nangho Pathen toh connect hilou ho chu, nataonau kisang lou ding chu hung da jeng uvin. Hilou di. A Pathen pa hilai a hung kiphong a, kum ni val hi hung vil ta lai a, thilha he ti ho chu, hoilai a tao jong le Pathen toh kihe lou chu. Iti a tao a lolhing lou ding ho chu hung da jong le kho lou. Mi khat hi jong le ka tao diu ahi kati chu. Thupi loupi, tua jong ana ve leu chun, an bol be be uva le, taona mun ka thum ho jong hi, akha thim thim u ta chu. Ahivang a kho loupi, akho le prayer mount tamtah um ahi, regular tah a na. Amun chu permanent a jong tao mo lou pi chu. Thil umdan chu kati. Hilai a hin pui ding chu alang khat a kana seisa ahin. Ami hilai tahsan lou ho tamtah tao tho ahi ven. Hijeh chun kibol bol ahin. Hichun tunin sopite ho, ipi ham ilhen ding u? Tunin masang uva thilpha thilse aumin ahi. Tuna nakilhen lou uva le, tunin thina aumin ahi. Vangbohna jong um ahi. Hijeh chun ikilhen uva le, decision ilah uva inam pumpi hin, thulhuhna isem to uva le idam diu ahi. Hichu hi kasei nom, tuna hi. Thil kiti chu lhen ding aumin, lhen lou ding aumin. Thina aumin, hinna aumin ahi. Tuna ikilhen ding uva, tuna hi Pathen in eikopi u tamtah aume, seijou pou te. Hijeh chun tunia hi tao masang uva, lhangpia chu, hichan chu, ahung jouse hin, phatah a pan ilah uva, itao phot le Pathen alunglhai e. Hallelujah. Nibon uva itao diu jong chu Pathen in eikou jing uva ahi. Inam pumpin ama ibel diu adei ahi na. Ama kilhen dinga chu eikou jing uva ahi. Hijongle ada ho chu iti banga, ama chu ada sasa iti kikou kou dam na. Ama chu mi vangse ding ahi. Nangho vang mi hampha nahi ve, ati ta chu le na. Pathen lunglhai e ichung uva. Hijeh chun tunia hi, hoiche pen ikilhen diu ham, nam mite ho? Pathen lheng u te, koima lhen ding adang aumpoi. Pathen in phattheiboh tahen. Khatvei tao u te, bonchauvin. Inam pumpi uvin Pathen lunglhaina ibol, boldoh hih jongleu hen, Pathen in tuni chan geiya eiumpi jing jeh un kipa thu sei u te. Akhatna, inam pumpi uvin Pathen ikilhen uva ama kouna hi tahsan soh kei na dingin tao u te. Athumna, aman eingansena nau lhagao mang ho hi huhdoh dinga mopohna inei u hi tohmul soh thei diuvin, huhhinga um thei diuvin lhagao mang dingin tao u te. Taona chu pan u tin, Pastor Thangneo in achaina hin nei le phan te. Tao pan tao te. Hallelujah. Amen. Amen. O nam jouse le chitin pao kei in. Vanlang nau banga kana Calvary. Kidang chu lou ve. Hallelujah. Nang kathangvah uve, nang kavahchoi uve. Chonsetna, gitlouna tamtah kanei. Hijongle nangma nei ngailu, nangma nei lungset. O, naphatna jeh in nakipah. Hallelujah. Pa Pathen, nangailutna kidang tah nangma nei chang uva. Apa nangma nei peh uva, nangma umpi na, nangma nei lungset. Ichonset tonsot a thi ding sa jong nangma nei hetdoh uva. O, nathisan a nangma nei chang uva. Tuni dan phat tah a, na mithengte hon, na phatna jal a kipa thu kan sei nau le, Vo Pakai, ka nam pumpi uvin, nangma ngailut kouna ka jah theina diuva ka thum nau chengse toh, lhagao mangthai ngailupa in lhagao mang ka huhdoh jou theina diuva, chunga kona na mopohna nei chansah ho ka subulhit theina diuvin, Lhagao Theng na kithopina ngaicha in, Jesu minin ka hung taokhom uve. Amen. Hallelujah. Ban ana cheu tin, session nina chomcha ana kimangcha kit utin, avelin sei kit utin. Tu chunga hin, ga sei leng mi phabep in ipi ham thil alhen khel jeh a nampi chan geiya boi tan. Ha, boi in, boi in. Popular government hi ahung kisem a panin, i nam pumpi hi amun amun a asou jengin, hichu akilhen dan dihlou ahi. Decision dihlou ahi. Anam mite a dinga athil lhen u dihlou ahi. Hijeh chun nam pumpi atohkha a, numei chapang kap le mao a, lhilonga um ahi. Hichu chu koi hin alhen ham? Ihe uvin ahi. Hichu alhen dan u dihlou ahi. Pathen in he hen lang, Pathen a mipite ngailou le alhen naisai lou diu ahi. Thil kilhen kiti hi tunia hi adih adih lou um chu. Lhen ding apha um a, lhen lou ding um a chu me. Hiche eima conscience a jong het ding, Pathen in chihna eipeh u maintain bol ngai. Hijeh hi tunia i nam in hahsatna eitoh lou uva, mi ijat machanga, mi ijat hitabanga hinkho um am, mi in ijat in noise tah uvam, hichu i thil lhen u dihlou. John sut Kipana Thupha bung 14 chang 15 chu i vet na le, keima nei ngailut uva le ka thupeh nanit diu ahi ti. Hallelujah. Pathen i ngailut uva le athupeh i nit diu a, Pathen in eikou u ahi. Tuna ama ka ngailu e tia athupeh nit lou ho chu mi chonse. Athupeh nit ho chu ama lungtoh ho chu alung achung uva, tuna Pathen eisempau lunglhai ding ahi. Alunglhaina mi ho lah a chamleng hen ati ahi. Ibola ilah uva chamleng thei lou ham? Ibola kinah kibou um ham tile Pathen helou ho jeh ahi. Tuna chamna deilou ho hi Pathen a kon ahipoi, Satan a kon ahi. Gal ho jong hi Diabol a kon ahi. Melmapa a kon ahi. Pathen a kona chu chamna um u ahi. Ahile tunia hi, ipi ham i thupeh chu, keiman ka ngailutna hi, aumdan chu, keima nei ngailut uva le ka thupeh nanit diu ahi ti. Ipi ham thupeh? Kingailu uvin. Lhagao mang khohsah uvin. Taona meitih kong jing uvin. Keiman ka tundoh ding nahi ve. Hallelujah. Thupeh nit kiti hi tuna lolhinna um ahi. Abraham chun Pathen thupeh angai jeh a, ama jol le, chuteng le Pathen jolpa min put ahi. Tuna aman, chen lang na gam leiset le na phung na chang dalhan lang, keiman ka tepna gam jon in ati le, a insung mi le a inkote ho abona apenna gam adalha a, che sula, akhutia le Abraham koma kitempa Pathen chun, tuna ka thupeh nit uvin ati le chun, i nit uva le, tuna hi Pathen in gam eipeh diu chu aman ahet chu. Tuna Abraham toh kitempa kahi ti sula. Jacob toh kitempa kahi, Isaac toh kitempa kahi ti. Ama Alpha le Omega, hatchungnung Pathen chu, tuna eiho nam hi eivil uva eingailut jeh uva, tuna ama kitem ahi uvin ahi. Akitepna hi isubulhit lou uva le tuna ama lungna ding chu. Ilhen dih lou uva, I lhen khel uva ahile eiho i vangset jo ding chu. Tuna hiche kilhen ding ahi, Pathen in eikou u ahi. I nam pumpi in Pathen hi i lhen thei teng ule, tuna i chunga vaihom ding chu Pathen ahi. Gamdang in midang dang hon state amu jou tan, Mizoram in state amun, Nagaland in Naga hon, Nagaland amu tauvin, abana Khasi hon Khasi, Meghalaya lou le mun chom chom a, Assam sunga state ijat ham khat in mi ama aman state amu jou ta ahila. Item a ka koi khum e, Pathen lungmong a nangma ka houna ding u, gam neipe uvin ti hi item a kum 20, 30 kitao ta. Akhutia le tuna Pathen lungmong a i hou thei ding uva chu gam angaichai ti hi tuna hi movement i bol uva. Tuna hi central government in nahsah a koi lou. Eipe thei pa koma alunglhaina nai tohdoh uva, athupi in uva le. Ama ape thei pa jeh a chu tuna i lolhin diu ahi. Akhutia le tunia hi, keiman ka tundoh ding nahi ti pa hi bel taute. I nam mipi ho jousen. Tuna hilai a hon jong, taona meiti kong jing u tin, mi lhasam jongle eiho lhasam pou te. Mi hung hi jongle, hung da hen. Akhoh poi, eiho chunga Pathen alunglhai thou vin ahi. Amavang nabonchauva ka ngailut nahiuvin, hung uvin lang keiman nabonchauvin phatthei naboh uvinge, ati ahi bouvin ahi. Tuna anom dou lou pa chu koiba adasasa kikou nalai ding ham na. Tunin khohsa hih uvin sopite ho, kichat ding imacha aumpoi. Tunin jong kana seiyin mi khat jah a, um thim thim in lang hin. Hiti chun hung um intin, ajona teng le ima hung lou ding ahi, um thim thim in kana tisa ahi. Vetsah ding example khat in gasei ing kate. Freedom of religion ahin, India hin, sei kit ing kate. Tuna hiche ipi ham Pathen houna ho suboi ding ho chun, asuboi jom peh ahile, kasei ahi, houin kot hung kikhah nalai ding chu achaina le. Ipi jeh in, case file hung um tin, ahilou le Christianity a, court ahilou le hung kai ding te, court hung kikil teng le, na amaho jong kikhom lou, kei jong ka kikhop lou ding chu. Um nalai hi sopite ho. Ajeh chu leiset a democracy ahilou le, tunia hi Christian te hi jeh uva chu, langkhat na government in jong authorize abolsa ahi. Anop nop hou dinga, tunia hi religion kiti um ahi. Akhutia le eiho, Pathen hing ihou u ahin, koima dang chu, Hindu jong hipouvin, amavang tuna right inei u ahi. Hia chu tunia hi, i right u hi, tunia hi, koima chan asuboi thei lou ahi. Secularism ahin, government in tha anei ahin, Christian ho jong chunga tha nei vaihom ding jong umin, non-Christian ho koma jong vaihom ding um thotho ahi. Pathen aumin, government aumin, ima jouse um soh kei. Hichun imacha boina umlou ding ahi. Hichun tunin hangsan utin, taona pang jing utin, Pakai Pathen lung ihol pou le, tunin adang hol ding um aumpoi, ti kasei nom e. Hichun ibonchauvin tao kit utin, tunin ding soh kei utin, ibonchauvin dinmun a itao diu ahitai tai. Ding uvo. Item in sei ing katin, kasei jou jou teng le hallelujah hi thum vei sam uva itao diu ahi. Khatna, Pathen in eingansei nau, angansei ho ti taute. Lhacha teni, chuteng le Ned Robert ahin, Pathen in mopohna apeh lamkai ho ihe tauve. Detail in sei hih jongle. Abana GMFDI muna, Mitcho Albai hihen lang mopohna nei, pastor ho hihen lang, hou lamkai ho hihen lang, taona item la ho hihen lang, la lamkai ho hihen lang, chuteng le ipi ham, toh le tham a lamkai ho jouse jong taopi ute. Amin min phai jong leu hen. Tu le tu a gamsunga Satan in atildoh a gal bol dinga kigong jing ho. Pathen in achung uva vaihom a, chuteng le alungthim u control peh uva, chamna aum thei ding le, nam sepai ho boundary a um ho jouse, gamgi a um ho jouse, taona neipeh ute. Achaina, hilai muna, taona meitih jing ho, thahat tah a, pan ilah jing thei diuvin khat le khat kitaopi ute. Pathen in jing nikho teng le damsel a ikiloikhom kitsah theina diuvin, taona nei utin, tun hallelujah thum vei sao tin tao le, phat chaina hi Pastor Ngamlun in anei le tunia dinga chaina hitai. Meithai nu Vahjaneng in kum 60 alhinna jeh in kipana jeh a mithai ahin pu u ahin, hiche hi mipin ineh diu ahi na. Hiche hi aman tao jong hin taopin te, achaina a chu mithai jong neh diu jong taona alhan intin na. Hichu hitante, abonchan hallelujah thum vei sam u te kijom in. Khat, ni, thum. Hallelujah! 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 Tun tao pan taute, item a. Pathen in anganse lhacha ho, GMFDI mun a lang lai mun a mopo ho, abana tua gal le tol a Satan in atildoh gal bol dinga kigong ho, Pathen in achung thu atanna dingin, hilai mun a taona meitei a pang ho jouse thahat tah a Pathen in eipanpi jingna dingin taute. Pakai. Ka kipah uve Pakai, na phattheina kidang tah nei chan uvin. Tuni chan geiyin, taona mei tijom thei in, nangman nei koi uvin. Gamsung thunoh bou tam thil tampi ka jah jing lai uvin jong, na ngailutnan nei dalha pouvin. Tuni chan in, na thilbol theinan nei kaihoi uvin, na loupinan nei umpi uvin, na ngailutnan nei kankhom jing nalai jeh un na min loupi ka thangvah un ahi. Kitup keicha tuni chana kaikhomna program ho sunjom thei a nei koinau chunga, tuhin ka phat sung seseu kahin chai tauvin, mihem hina bolkhel um le Pakai nangman nei ngaidam jo diuvin, na koma ngaidam kahin thum jouvin ahi. Chuna chungchona ka Pathen, tuta ahin, ahung kikhom khom mipi chengin, Pakai nehkhom thei dingin nuva Janenga konin, ngailut jalin mithai ahin choiyin, hiche kahin neh diu ahin, nangman phatthei nei bohpeh un. Chuna chungchonin ahin tohdoh nun jong, gelkhohna neitah nangma ngailutna, thil loupi ahin bol ahi jeh in, nangman sumil louhelin thil tamtah angaichat ho jouse a lolhinnan vang hin bohpeh jo dingin na phattheina ka thumpeh jon ahi. Kitup keicha kikhendoh ding kahi toh toh lhonin, jing nikho, thai nikho jongle adol chai tabang phat ho kahin sutjop thei kit joh nadiuvin, ka lamlhah nau, ka chenau, ka vanau a, adol chan nangman nei lhonpi uvin lang, na loupinan nangman nei sukhom kit jo tauvin tin tu ka kikhendoh ding kon uvin, Pakai Jesu minin kahung taokhom jouvin ahi. Hallelujah. Kum 60 birthday mithai na neh diu ahi. Mithai chu gate langa hung kakoi tan, tulai khun chang khat khat in ichan soh teitei na diuvin ikilah soh keu hite. Nu Vahjaneng Langching, kum 60 alhinna kipa vetsahna.